les forces armées de la République démocratique. Reka nongere mbashimire kandi mbaye ikaze mu mukurikira amakuru y'ibiganiro tubagezaho gatanu kuri gatanu n'amakuru y'ibiganiro tubagezaho kuri uyu muyoboro wacu ari wo wanyu wa YouTube. Mwe rero mudukurikira aho mwaba muherereye hirya no hino hatandukanye, tubahaye ikaze mu makuru yacu kandi twizere ko mumeze neza. Kuri mwe mwaba mudukurikira muri mu Rwanda, muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuba ari muri Uganda, kuba ari muri Kenya, muri Tanzania ndetse n'ahandi hirya no hino hatandukanye ku isi, tubahaye ikaze mu makuru yacu kandi twizere ko mumeze neza. Tubagezaho amakuru n'ibiganiro bitandukanye, aho by'umwihariko twibanda ku makuru haba arimo aravugwa hano mu karere k'ibiyaga bigari, ku ngingo aho tugaruka ku ngingo zigendanye n'umutekano ndetse na politike. Reka romba hikaze kandi mbashimire mwe mukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezaho gatanu kuri gatanu. Munyemerere rero tudatinze tunyarukire muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, turebe ku kirimo kirahavugwa muri politike muri aka kanya cyangwa se muri aya masaha. No kuvuga ko rero muri aka kanya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biri kuvuga ko kuva mu masaha y'igitondo cyo kuri uyu wa kabiri ukwakira 2024 mu mujyi muto wa Sake uherereye muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, biravuga ko hongeye kumvikana imirwano ikaze yari irimo guhuza igisirikare cya leta ya Kongo FARDC ndetse n'umutwe twaje intwaro wa M23. Baha ikaze rero mu makuru yacu ku buryo burambuye, n'ubundi tugiye kunyarukira tukahera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nkuko rero n'ubundi mwakomeje kubyumva mu makuru atandukanye ndetse twakomeje no kugenda tubibagezaho, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakomeje kumvikana mu mirwano itandukanye, aho yakomeje guhangana n'igisirikare n'umutwe witwaje intwaro wa M23. Ni mirwano hafi igiye kumara hafi imyaka 3 yumvikana hagati y'impande zombi, hagati y'umutwe witwaje intwaro wa M23 ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC, aho ndetse cyaje no kwitabaza n'abafatanyabikorwa harimo ingabo z'u Burundi, ingabo za MONUSCO, ingabo za SADC, imitwe ihurije mu cyo yise Wazalendo ndetse n'umutwe wa FDLR, tutibagiwe n'indi mitwe irimo nka Wazalendo. Ingabo z'u Burundi bivuga ko no mu minsi ishize hari izindi ngabo ngo sare zirimo zirategurwa mu bice bitandukanye byo mu ntara zitandukanye z'i Burundi ngo zagombaga koherezwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu rwego rwo kongera amafaranga leta y'u Burundi ikura muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iyahawe na Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Nkuko byakomeje kugenda n'ubundi byumvikana, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma y'uko umutwe wa M23 wubuye imirwano mu bice bitandukanye by'iki gihugu nko mu mujyi wa Goma, ndetse byanje no kumvikana ko umujyi wa Goma wari umaze gufungwa n'uyu mutwe witwaje intwaro wa M23 ngo inzira zose zo ku butaka zari zahagaze ziva mu mujyi wa Goma. Byakomeje kumvikana rero leta y'u Rwanda, leta ya Kongo yakomeje gushyira mu majwi leta y'u Rwanda ikavuga ko leta y'u Rwanda yaba ifasha umutwe witwaje intwaro wa M23 guhungabanya umutekano wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ntimujye kandi u Rwanda rwakomeje kwamagana ibi birego rwifuye inyuma ko rutigeze rufasha umutwe witwaje intwaro wa M23 kugaba ibitero kuri FARDC cyangwa se kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri rusange. Ndetse leta y'u Rwanda yanakomeje gushinja leta ya Kongo ko nayo yaba ifasha byeruye umutwe witwaje intwaro wa FDLR uhungabanya umutekano w'u Rwanda. Muri aba FDLR ndetse harimo bivugwa ko umutwe wa FDLR ndetse unarimo habasize bagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda muri 1994. Nkuko rero byakomeje kugenda bitangazwa, umutwe wa M23 watangaje kutazigera wihanganira ibitero ugabwaho n'umutwe n'igisirikare cya Kongo FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bacyo, utangaza ko utazigera nawo uhagarara, uzakomeza ukarengera ugaharanira uburenganzira bw'abaturage b'abanyekongo by'umwihariko abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bo mu bwoko bw'Abatutsi. Kuri ubu rero biri kuvuga ko nyine imirwano yongeye kubura muri teritwari ya Masisi hano muri aka gace ka Sake, nkuko amakuru dukura muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakomeje kugenda habitangaza. Nkuko byakomeje kuvugwa, biravuga ko ari imirwano bigoye ngo kuba hamenyekana uruhande rwayitangije, nubwo amakuru aturuka muri iki gihugu n'ubundi avuga ko uruhande rwa leta ngo ari rwaba rukomeje gushakisha ngo uko ngo rwakwigobotora muri iyi mirwano ruhanganyemo n'igisirikare n'uyu mutwe witwaje intwaro wa M23. Bivuga ko nyine ngo uyu mutwe witwaje intwaro wa M23 ngo wahejeje igisirikare cya leta ya Kongo FARDC, nkuko byakomeje kugenda bitangazwa. Bivuga ko rero umutwe wa M23 wamaze kugota umujyi wa Goma, ndetse byanamvikanye ko mu gihe gishize ngo igisirikare cya leta ya Kongo cyari cyazanye ingabo nyinshi zihagije ngo gishyira mu mujyi wa Goma kugira ngo umutwe witwaje intwaro wa M23 ngutaba wakwigarurira
aka gace cyangwa se uyu mujyi wa Goma nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa mu bitangazamakuru bitandukanye. Nk'uko n'ubundi bikomeje kuvugwa, biravuga ko iyi mirwano yongeye kubura ko uyu munsi noneho ngo iri kumvikanamo urusaku rw'intwaro cyangwa se rw'imbunda nini ndetse n'intoya, nk'uko bikomeje kugenda bitangaza bikumvikanira ngo doko nyine bikumvikanira by'umwihariko ngo muri groupement ya Kamuronza, ngo hakaba ndetse muri sheferi ya Bahude, aho bivuga ko ari nko mu birometero 3 werekeza mu mujyi muto wa Sake, ukurikije uko ngo abazi ibyo bice barimo kugenda babisobanura. Abatuye muri uyu mujyi wa Sake nyirizina bemeje ko imbunda nini zikururwa n'imodoka ndetse n'imodoka zitwaye abasirikare bagiye ku rugamba ngo bakomeje kunyuzwa doko nyine muri uyu mujyi berekezwa ku rugamba rurimo rurasakiranya izi mpande zombi muri aka gace ka Sake. Societe civile yo ivuga ko kuri ubu bigoye ngo kumenya icyateye iyi mirwano yaherukaga kumvikana muri ibi bice mu mezi yabanje y'umwaka wa 2024, nkuko byakomeje n'ubundi kugenda bigaragara. Hari abakurikiranira hafi iby'iyi ntambara bemeza ko ngo n'inyeshyamba cyangwa se n'umutwe witwaje intwaro wa M23 ushobora gutangiza uru rugamba ngo doko nyine ukaba uyu mutwe wa M23 ugamije ngo kureba uko ngo uzafata uriya mujyi wa Sake kugira ngo urusheho gufunga umujyi wa Goma burundu, ufatwa doko nyine ufatwa nk'izashyira iherezo ku ntambara iri muri Kivu y'Amajyaruguru, ngo mu gihe yazafata cyangwa se umutwe wa M23 waba ufashe uriya mujyi wa Goma. M23 yatangaje ko itazigera ihagarika intambara yakomeje guhuza izi mpande zombi, ndetse inavuga ko mu gihe igisirikare cya leta ya Congo FARDC kitaba gihagaritse imirwano ngo kireke gukomeza kugaba ibitero kuri uyu mutwe witwaje intwaro M23, nawo uzakomeza kwirwanaho mu rwego rwo gushaka uburenganzira bw'abanyekongo. M23 yatangaje ko ikomeje kugenda ifata ibice bitandukanye. Bikaba byaragiye bitangajwe n'umuvugizi mu bya politike w'uyu mutwe wa M23 ariwe Lawrence Kanyuka, ndetse n'umuvugizi mu bya gisirikare ariwe Lieutenant Colonel Wiringoma. N'amakuru yagiye atangazwa ku rukuta rwa Twitter cyangwa se kuri X nk'uko mubizi ariyo Twitter y'uyu mutwe witwaje intwaro nyine wa M23, batangaje ko igisirikare cya leta ya Congo aricyo gikomeza kugenda kibagabaho ibitero gifatanyije umutwe witwaje intwaro n'imitwe itandukanye irimo Wazalendo ndetse na FDLR, harimo n'izindi ngabo zitandukanye nk'izo mu Burundi ndetse na SADC na MONUSCO. Amakuru yakomeje kugenda atangazwa mu bitangaza makuru bitandukanye, aho ndetse umutwe wa M23 no watangaje ko uzakomeza guharanira uburenganzira bw'abanyekongo, by'umwihariko abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi bakomeje kugirwa impunzi kandi hari abanyekongo nk'abandi. Nk'uko byakomeje gutangazwa rero mu makuru yagiye ashyirwa ahagaragara, byumvikanye ko Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ubwo yatangazaga ko ubwo yiyamamarizaga kongera gutorerwa manda ya kabiri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yijeje abaturage b'abanyekongo ko agiye kugerageza ibishoboka byose akirukana imitwe yitwaje intwaro ikorera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no muri Kongo muri rusange. Gusa abakurikirana hafi ibya politike n'urugamba rubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bavuga ko by'umwihariko ibi Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo yabikoze mu rwego rwo kugira ngo yibonere amajwi azamugeza kongera kubona manda ya kabiri yo kuyobora Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu rero abanyekongo bafite intimba n'agahinda kuba ibyo yabijeje nta kintu na kimwe yigeze abikoraho, bakabona ko ngo bwari ubwenge ndetse no kugira ngo yibonere amajwi azatuma yongera kuba perezida muri iyi manda ya kabiri, akongera akayobora Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu gihe gishize rero muri Kongo humvikanye n'izindi nkuru zitandukanye M23 aho byavuga ko yamaze kongera kwihuza n'irindi huriro rya AFC cyangwa se rizwi nka Alliance Fleuve Congo riyobowe na Colonel Nanga, bikavuga ko ryari yamaze kwihuza n'igisirikare na M23 ndetse bakaba bari batangaje ko mu gihe gitarambiranye bari buze gufata umujyi wa Goma. Ibi byo byatangajwe n'uyu muyobozi w'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo ari we Colonel Nanga, ndetse yari yijeje abanyekongo
Kongo ko agiye kubafasha kubona umutekano ndetse ngo bagakuraho n'ubutegetsi bwa Kinshasa buyobowe na Antoine Felix Tshisekedi Chilombo. Kugeza amagingo rero kuva uyu muyobozi cyangwa se uyobora ihuriro rya Alliance ariwe Alliance Fleuve Congo ariwe Corneille Nangaa yakihuza n'umutwe wa M23 ndetse akanatangaza ko agiye gufata uriya mujyi wa Goma. Kuri ubu nta yandi makuru arongera kumenyekana, gusa imirwano nk'uko byumvikanye yongeye kubura hagati y'umutwe witwaje intwaro wa M23 ndetse n'igisirikare cya Congo FARDC. Ni kenshi byagiye byumvikana ko igisirikare cya leta ya Congo FARDC cyakomeje kugenda gikubitwa icuro n'umutwe witwaje intwaro wa M23 ndetse ukagenda unigarurira ibice bitandukanye byo muri territoire nka Masisi ndetse n'ahandi hatandukanye, nk'uko umutwe wa M23 uhagarariwe n'umuvugizi wawo mu bya politike ariwe Lawrence Kanyuka ndetse n'umuvugizi wawo mu bya gisirikare ariwe Lieutenant Corneille Nangaa bakomeje kugenda babishyira ahagaragara. Indi mirwano rero ikomeje gusakiranya impande zombi, gusa Antoine Felix Tshisekedi arakora iki kugira ngo ese aratuza uyu mutwe wa M23 aremera kujya mu biganiro n'umutwe wa M23 ndetse nawo ugire uburenganzira nk'abanyekongo nk'abandi? Reka tukomeze tubitega amaso, mukomeze mukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezaho kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube wa Ihango TV. Ntimujye kure rwose, mukomeze mu buhanga ijisho nk'uko izina ribivuga, mwebwe gusa ntimucikwe. Andi makuru akomeza kugenda tugeraho turayabagezaho 5 kuri 5 kuko tuba tubahabaye ku bwanyu. Mukande subscribe cyangwa se abone bitewe n'uri mukoresha, maze ukane kuri iyo nzogera uzajye ubambira kubona amakuru n'ibiganiro tukugezaho 5 kuri 5. Ntutinde cyangwa se ntutinye no kujya muri comment utwandikire utubwira ati muzatugezeho indi nkuru imeze tya, kuko iteka ryose tuba duhari ku bwanyu. Ndabashimiye rero, mukomeze kugira impagarike n'ubugingo. Amakuru yacu yo nakagaruka.